Hallo bei eisem Podcast Dive In With Me, ee Podcast vun der Fondation Aimée, bei deem mir versichen zesumme mat Experten verschidden Themaen ze beliichten, déi mir am Alldag vun der Fondation Aimée a sengen Aktivitéite bemierken. D'Fondation Aimée organiséiert musikalesch Projeten esou wéi Concerte fir Mënschen, déi vum sozialen a kulturelle Liewen ausgeschloss sinn. An dëser Episod schwätze mir mam Brave, engem ganz villfältege Museker, mat deem mir säit 2021 zesummeschaffen. De Brave geet fir eis an d'Kannerklinik eemol d'Woch ee Workshop halen, bei deem Kanner verschidden nei Instrumenter kenneléieren an zesumme musizéieren. Hie war awer och schonn an der Orangerie, der Jugendpsychiatrie zu Ettelbréck fir eis täteg oder nach a verschiddene Centres de développement. Aktuell schafft hien dann nieft der Kannerklinik och nach um Projet Bildung beweegt vun der Fondation Aimée a Kollaboratioun mat der Up Foundation. De Brave huet ee ganz interessante Parcours, vum Educateur zum Museker, zum Hotelbesëtzer an erëm zeréck zum Museker. Zesumme mat him schwätze mir, wéi eng Virdeeler non-formell Musekseducatioun kann hunn. Vill Spaass bei Dive In With Me, haut mam Brave. Hallo Brave. Salut Sarah. Ech hoffen et geet der gutt. Mir geet et ganz gutt, Merci villmools fir dës Opnam. Ma ganz gären, ech si ganz frou, dass de haut mat eis hei bass. An esou wéi all Expert wëll ech da gären och vu dir wëssen, wat ass deng Liblingsmusek oder Band oder Däin Liblingssong, däi Liblingsorchester, egal. Du weess jo, dass du do en DJ frees, gell? Jo, dat ass schwéier, ne? En DJ, ech si mat mengem Programm, also quer duerch de Gaart Musek maachen, sinn ech konfrontéiert mat ganz ville Museksstiler. Wat awer mäi Liblings oder meng Liblingsgrupp ass, meng mäi Liblingssänger, dat war et nach ëmmer, dat ass den James Douglas Morrison vun der Band The Doors, deen jo net méi ënnert ons ass. The Doors ass eng zimlech eng eng Band, déi ech zimlech vill lauschteren an och ganz gären och emol erëm héieren. Jo, an dann sinn am Moment sinn ech déck amgaangen den Eric Serra, en Filmkomponist vum Grand Bleu oder Atlantis, Nikita meng ech huet dee Film geheescht, deen huet jo d'Filmmusek do geschriwwen. An jo, awer net op där Method einfach just lauschteren, mee sondern ech konfrontéiere mech, ech analyséieren déi Lidder an si bedeite mer jo eppes. Ech lauschteren dat jo scho säit iwwer 30 Joer. Ass nach ëmmer dat selwecht, jo. Et ass u sech immens interessant, well bis elo hu mer esou oft an deem heite Podcast iwwer Filmmusek geschwat. Also. Jo, an ech mengen, dat ass einfach, well Filmmusek esou vill mat Emotiounen a Gefiller halt a verbonnen, also jo, verbannt gëtt oder verbonnen ass, dass dass dat iergendwéi ëmmer erëm an deem Podcast hei opkënnt. Dat ass elo just esou eng Informatioun um Rand, dat ass elo net esou wichteg, mee ech fonnt et awer awer witzeg, dass dat ëmmer erëm opkënnt. Mee du hues och grad gesot, du bass ebe DJ a villäicht kënne mer ganz kuerz eng Kéier oder e bësse méi laang och iwwer däin ganze Parcours schwätzen, wéi s du elo dohinner komm bass, wou s de ebe grad bass, well s de awer scho ganz vill verschidde Saache gemaach hues an als Educateur geschafft hues a lo deng eege Musekschoul hues. An et interesséiert mech einfach, wéi däin, wéi däi Wee wor. Merci villmools. Gären ginn ech der e klengen Abléck oder och e bësse méi e groussen Abléck a mäin, a mäi Parcours. Du däerfs net vergiessen, ech si Joergang 71, dat si jo schonn iwwer 50 Joer, wou ech dann elo elo schonn um Bockel hunn, wou ech mer Erfarunge gesicht hunn. Ech fänke elo einfach ganz hannen un. Haut sinn ech stolze Besëtzer vun enger klenger privater alternativer Musekschoul, déi sech nennt BAMS, Braves Alternative Music Schools, mat zwee S, denn do war nach en Hannergedank, Hanner, jo, Grondidee do, fir d'Schoul och an engem anere Land opzemaachen. Dofir hat ech mer déi zwee S'e geholl. An dat ass eng Musekschoul, déi d'Méiglechkeet gëtt, ab 4 Joer bis, egal, mäin eelste war iwwer 66 Joer, meng eelste Schülerin, fir munch Instrumenter kënnen kennenzeléieren an se natierlech och ze manipuléieren an ze spillen op enger ganz alternativer Aart a Weis. Do loossen ech dann d'Nouten zum Beispill ewech. Dat ass eng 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 Musekschoul, dat si Coursen, déi ganz vill op Spaass. Musek natierlech baséieren. An dat ass Gittar spillen, Ukulele spillen, am Beräich vu Perkussioun, do sinn ech och ganz vill ënnerwee mat exotesch Instrumenter, kann een zum Beispill d'Handpan hei léieren oder aner Fellinstrumenter. Den Didgeridoo, dat ass och en exotesch Instrument, wat een och kann hei an der Musekschoul BAMS léieren. Oder Gesangscoursen och op enger alternativer Aart a Weis, woubäi do awer d'Nouten e bësse wichteg sinn. Et ass awer méi e Pop-Beräich, wou dës alternativ Musekschoul fonctionnéiert. Des Weidere gi mer musikopedagogesch Aktivitéiten, bidde mer un, dat heescht, Ech ginn Coursen an Schoulen, Internate, Foyeren, also hueschter d'ganz Land vum Süden bis Norden. Soubal ech mat der fäerdeg sinn mat schwätzen, fueren ech dann an den héijen Norden erop an do ginn ech dann, fueren ech eng Stonn fir eng Stonn Musek ze maachen an dann erëm eng Stonn zeréck. An jo, dann bidden ech och nach Weiderbildungscoursen un, also mäin Wëssen, wat ech an deenen all deene Joeren zesummen gesicht hunn, och musikalesch esouwéi och am edukative Beräich, wou ech dann eng Formatioun ubidde mam Numm Musizieren leicht gemacht. Dat ass eng eng Formatioun, wou een d'Méiglechkeet huet ze léieren, beziehungsweise mol ze kucken, nei Iddien ze kréien, wéi ee mat Musek, wéi ee Musek maache kann mat munch Teilnehmer, och Teilnehmer mat spezifesche Besoin. Ech sinn och selwer spezialiséiert ginn deemools am edukative Beräich op Autismus an hu mech ganz vill fir Kommunikatioun an verbaler an non-verbaler Natur interesséiert gehat. An jo, déi Formatioun, déi ass um Roude Kräiz, déi ass op verschidden aner Plazen, wou een déi, wou ee sech do kann aschreiwen, wou een dann och kann léieren, och mat low budget, also net mat vill Sue Musek maachen. Jo, dat ass esou e bësse vun hannen. Ech hunn et probéiert kuerz kleng ze man. Dës Musekschoul befënnt sech zu Schweebach. Et ginn och Méiglechkeete mobil Coursen ze kréien an si heescht wéi gesot BAMS, B-A-M-S-S, bams.eu. Do kann een dann nach e puer sou Informatiounen, well ech och hei elo grad geschwat hunn, kann een déi nach besichen. Des Weidere sinn ech och en DJ, iwwer 30 Joer international Erfarung am Beräich, jo, Nightlife schaffen. Ech sinn den DJ, deen nach mat den CDen opleet. wat jo och ganz rar ass am Moment, sinn ëmmer méi déi elo elektronesch hunn dat och, mee et mécht mer net esou vill Spaass. Am léifste géif ech mat Placken opleeën, mee du kanns der jo virstellen, wann ee quer duerch de Gaart Musek mécht, wéi vill Placken da ee misst hunn a wéi eng Plaz dann ee misst hunn, an déi si meeschtens net garantéiert an an de Boîten. An jo, ech leeën dann op op Hochzäiten, Gebuertsdeeg oder einfach an Cluben a Baren. oder op grouss Festivitéiten ënnert dem Pseudonym DJ Brave. A fir dohinner ze kommen, do hat ech en. Ja. Ma jo, e ganze Parcours, e ganz interessante Parcours fannen. Villmools Merci. Ja. Jo, ech hat u sech déi Opportunitéit an enger Famill ze liewen, déi immens grouss ass, wou et deemools, Enn Siwwenzeger, Ufank Achtzeger, net esou war wéi haut, dat een déi sozial Hëllefstellung krut an de Famillen, fir kënnen Hobbyen oder munch Wënsch vun de Kanner kënnen z'erfëllen. Ech hu 4 Geschwëster, 4 Bridder a 5 Schwëster, also 9 Geschwëster. Dat sinn der vill, ja. Jo, dat ass eng ganz grouss Famill vun deene selwechten Elteren. An do war net ëmmer déi Méiglechkeet, voilà, elo schécke mer deen an d'Musekschoul, wat ech eigentlech gären hätt oder wollt maachen. Dat ass mer ni gelongen. Ech hu missen dat vill méi spéit nohuelen. Ech war mat 11 Joer war ech schonn den DJ an de Schoulklassen an der Primärschoul, wou ech dann mat Plackespiller a mat Boxen, ech weess net, ob s der do kanns e Bild maachen, deemools hu mer 4, 5, 6 Boxen zesummen ugeschloss mat deem Koaxialkabel, war mar flott, ne? An dann hu mer da Partye geschmass, ne? An da mat Placken an, oh Gott, dat war immens schéin. Do huet meng Karriär schonn als DJ ugefaangen an mat 15, 16 Joer wor ech schonn am Ausland als DJ ënnerwee, Bitburg, Spuenien, England an dat war ëmmer eng super genial Erfahrung, mee do war ech, ech war eigentlech schonn als Kand ëmmer direkt op d'Musek fokusséiert. Fir esou Placken oder fir esou Maschinnen, Apparater ze kafen, sinn ech deemools scho mat mat 13, 14 Joer schaffe gaangen, wat een haut mengen ech och net méi esou richteg kann oder dierf. Nee, ech mengen, haut ass dat net méi ganz legal, nee. Jo, do hunn ech dunn ugefaangen, virun 8 Auer, virun datt ech an d'Schoul gaange sinn, sinn ech dunn Zeitungen ausdroe gaangen zu Diddeleng an hunn do e bësse Geld verdingt an do konnt ech mer domadder meng Saache kafen, well ebe wéi gesot finanziell an esou enger grousser Famill deemools, dat war eben eng ganz aner Zäit wéi haut, ne, war et net esou einfach jeglecht Kand seng Erfëllungen finanziell, also materialistesch gesinn, ze erfëllen, gell. An meng éischt, mäin éischten Instrument, dat war eng Batterie, Drummer, ne. An dono krut ech eng Gittar an dono hat ech eng ganz al Trombonn op engem Sperrmüll fonnt. An dofir Didgeridoo, Bléiser, also et huet sech alles esou entwéckelt. An ech hunn an den Nonzeger hunn ech schonn ugefaangen an enger Band zimmlech aktiv international ze sinn. Mir sinn international och promoted ginn. Dat war deemools DJ Mike MC and the Lyrical Force. Mir hunn dat gemat, wat den DJ Bobo gemat huet an den 2000, hu mär deemools an den Nonzeger schonn gemat. Dat war ganz flott Erfarung. All Weekend ëmmer an en anere Kanton an Däitschland d'Plack eben halt profiléieren, gell, also virstellen. An dann dono sinn ech an aner Bande gaang, do sinn ech an de Rock komm. Dat do war elo Hip Hop, Hip House Musik an dono sinn ech an de Rock komm an dunn hunn ech an der Band gespillt Enn Nonzeger, Chaos am Ree, eng musiko-theatralesch Band, super genial, immens inspiréiert vu sicht siwwenzeger Rock an dat eben zum Virschäin bruet, wat mir dann gären hunn, eben halt zesummen. An e ganz flotte Musekstil, Psychedelic Rock hu mer e genannt, ne. Do war ech bei Catharsis, eng super genial Band mat Harf spillen, an Ethnolution, onwahrscheinlech flotte Projet mat Weltmusek, wou ech do matgemat hunn. An da sinn ech och an Real Time Spinners komm, eng Rockband mam Ex-Gittarist vum Fluid. Jo, An do sinn ech da fortgaangen. Ech si jo ausgewandert 2017. 2012 hunn ech meng Schoul opgemaach. 2017 sinn ech a Costa Rica ausgewandert, an d'Karibik, hunn do en Hotel mat puer Leit zesumme kaf an hunn do och d'Schoul do ugefaangen. Jo, d'Pandemie huet leider Gottes dat ganz Geschäft zum Fale bruet, ne, an hu mer missen alt erëm zréckkommen. Bah, wär ech net zréckkomm, wär ech elo net am gaange warscheinlech mat dir ze schwätzen. Also mir mussen dat och ëmmer positiv gesinn, ne, jo. Jo, an dunn hunn ech mat Real Time Spinners erëm ugefaangen. Dat heescht, haut sinn ech nach an der Band als Sänger bei Real Time Spinners, en Album, deen zweeten, deen ass elo an der Maach. An dann hunn ech nach eng aner Band, wou ech och fonctionnéieren. Super genial Band. Real Time Spinners ass esou e bëssen esou, wéi soen deemools hunn d'Journalisten ëmmer gesot, dat ass esou eng Mëschung zwëschent Red Hot Chili Peppers an The Doors. An déi aner Band, wou ech elo sinn, déi nennt sech Infused and Strained. Also mir schwätzen do vun engem Téibeutel, ne? An dat ass esou och psychedelesche Rock, mee onwahrscheinlech staark dominant Kläng, Synthie-Kläng aus den achtzeger Joren bis haut an zimlech elektronesch a ganz liicht Jazz och ugehaucht, ne? Also ganz flotten Projet och. Do dozou kënnt och, et ass alles an der Maach, ne? Dat kënnt elo nach Richtung Summer, wou mer da probéieren eppes fir dann d'Nolauschteren ze ginn, jo. Jo, dann voilà, an d'Schoul gaangen, esou vill geléiert. Ech mengen, ech sinn ee vun deenen, deen d'Liewe wierklech bis dato elo probéiert ze genéissen. Ech sinn immens dankbar, kënnen op dëser Welt ze sinn an ze liewen an an dat all Dag mat Musek. Säit klengem un bis elo all Dag mat Musek. Haut ass et méi professionell, well ech domadder Geld verdéngen. Deemools war et e Begleetelement, d'Musek. Et war e Motivatiounsschub fir mech. Et war een, dee meng Trauer gedroen huet, meng éischt Léift, sech verknallt hunn oder deen éischte Kuerf, deen ee krut, deen ass dann och mat Musek verbonne ginn. Do kéint ech der haut nach soen, wéi slow ech deemools gelauschert hunn. An dann och Museksschoule besicht, alles ausprobéiert, wat méiglech ass. Ech sinn zum Beispill een, deen, ech hunn Course geholl fir Fellinstrumenter, Conga a Bongo, an zwar op der Plaz a Kuba. Ech hunn dat vill méi lieweg fonnt, méi essentiell, vläicht non-formell, mee et huet mer immens vill bruet, well ech hunn dann net nëmmen d'Technike konnte kenneléieren, mee sondern ech konnt dat Ganzt kenneléieren, de Geroch, d'Klima, de Vibe, d'Atmosphär, d'Liewensastellungen dohannen. Dat huet richteg Spaass gemaach. Net all Instrument konnt ech esou léieren. Ech konnt net an Australie goe fir Didgeridoo ze léieren, mee do hat ech e ganz gudde Mentor, deen, deen, deen an, laang an Australie war an deen hat mer dat bäibruet. Jo, Gesangskueren an der Ron Stevens Pop Music Academy hunn ech dunn geholl gehat. An Solfège hu mer och zu Diddeleng gemat. Jo, eben halt immens vill Erfahrunge gesicht a meeschtens ëmmer verbonne mam praktesche Liewen. An d'Musek war, si war ëmmer, ëmmer, ëmmer dobäi. Si war, si war an allen Hinsichten dobäi. Ech sinn diploméierte Kommunikatiounselektroniker, hunn awer näischt méi um Hutt mat, mat deem Beruff. Wat ass dann een diploméierte Kommunikatiounselektroniker? Wat kann ee sech do drënner virstellen? Well dat weess ech wierklech net, wat dat, also ech ka mer do grad näischt, ass dat wann ee sou bei der Post sou sou ugeruff huet an dann huet ee gesot, ech wëll deen Uruff hunn an dann huet een de Kabel sou kann een sech dat sou virstellen, sou agestach. Ech missten awer der vill méi fréi op der Welt sinn, fir dat doten. Nee, du bass mol guer net esou falsch. Also alles wat mat Telekommunikatioun, mat Kommunikatioun ze dinn huet an der Elektronik, Radio, Fernseh, Computer, Alarmsystem, alles wat kommunizéiert, dat hunn, do hunn ech eng Léier gemat gehat, jo. An ech sinn, et huet mer, haut soen ech vu mir, sinn ech e klengen Nerd, well ech elektronesch Apparater, et ass net fir mech elo eppes, oh wat ass dat doten dann, Computer, dat ass eppes wat mech all Dag begleet. Ech sinn och selwer Hobby-Gamer. An dofir, dat hunn ech, ech wollt dat einfach probéieren. Dat war fir mech eng immens flott Zäit. Mee dat war deemools an der Zäit wou Analogie, also déi analogesch Telekommunikatioun nach existéiert huet, mat grouss Platinnen, mat grousse Baudeeler. Haut ass jo alles mat SMD-Technik, haut hëls de eppes eraus an eran an da war et dat, ne? Relaisen, deemools gouf et nach Relaisen, haut kriss de zwar och nach Relaisen, mee déi si jo all digitaliséiert. Dat ass eng ganz aner Welt gewiescht. Jo, ech hunn och nach aner Saache probéiert ze léieren. Ech hunn ugefaange mat 15 Joer schonn ze schaffen, fir Suen ze verdingen, fir kënnen an e Land ze goen, fir do Erfarungen ze sichen. Ech war ëmmer iergendwou ënnerwee, ech wollt einfach ëmmer Erfarunge sichen an eben halt och dat probéieren an engem anere Land, well ech déi Erfarung gemat hunn, datt dat immens spannend ka sinn. d'Land ze besichen an do eppes ze léieren. Jo, ech hunn den edukative Beräich, ech hunn d'Sonderpädagogik studéiert, ech hunn zu Miroir an der Belsch hunn ech probéiert mäin Diplom als Educateur ze maachen an ech war een, ech war immens giereg no Wëssen, datt ech sou 3, 4 mol d'Joer Formation continue gemat hunn. Duerch meng Chargé woussten ëmmer, dat do ass een, deen dee wëll ëmmer léieren, léieren. An jo, dann haut hunn ech e Bunch vu Certificaten, Breveten, wat ech alles esou probéiert hunn. Ech war beim Roude Kräiz ganz vill täteg. Ech hunn do mat engem Psycholog a mat enger aner super Educatrice hu mir zesummen d'Inklusioun erabruet, deemools Enn Achtzeger, jo Nonzeger u sech, méi Mëtt Nonzeger, hu mir ugefaangen, Mënsche mat enger Behënnerung am Rollstull oder jee nodeem wou, do wou mer geschafft hunn, deemools war et eng déi fréier EDIFF, d'Éducation différenciée, ech mengen déi heescht haut CDI oder si aneschters. Eng gouf, jo, jo, Centre de compétences, genau. Centre des compétences, voilà. Dann hu mer dann do ons Schüler matgeholl, hu mer déi mat an d'Kolonie geholl. Dat huet sech dann ëmmer méi entwéckelt. bis datt dunn déi deemolege Familljeministerin esouguer de Portemonnie gutt opgemat hat souzesoen, also eben halt dat gutt fonnt huet an et och méi behënnertgerecht baue gelooss huet. Also et war einfach eng super, super, super Zäit, eppes kreéieren war immens, et war ëmmer vill Aarbecht, mee ech menge wann een eng Aarbecht huet, déi immens vill Spaass mécht, dann da mierkt een dat, ja genau. Dat ass och ëmmer super interessant, well wa mer mol Atelieren oder sou mat dir maachen, s de ëmmer jidderee kenns, dass all all Persoun, déi iergendwéi als Accompagnant matkënnt, déi weess scho genau ëm wat et geet an ween et ass an d'Gesiiter stralen, wann d'Dier opgeet an se dech dann do gesinn. An ech fannen dat ëmmer super flott, well et einfach, Merci. jo, mee dat, jo, ech Fannen dat einfach flott och och fir fir dann déi Relatiounen och ze halen an et weist jo awer dass si eng eng gutt Erënnerung un dech hunn an dass et ëmmer flott ass wann s de do bass a wann Ja. Atelieren eben stattfannen an och dass sech einfach dat wat s de méchs sech positiv op Mënschen auswierkt egal ob se egal wéi se wéi se sinn. Absolut. Dat ass och e bëssen d'Philosophie vun der Musekschoul BAMS. Ech soe lo ëmmer mir, mee ech schaffen mat der Kraaft vun der Musek. D'Kraaft vun der Musek, d'Definitioun, mer schwätzen do elo net vläicht eppes, wat s de kanns elo, wat ech der elo ka weisen, beziehungsweise elo dohinner deen vläicht am Effet secondaire kéint ech dat weisen, andeems ech elo vläicht en Instrument géif spillen an dech da froen, wéi huet et op dech gewierkt et cetera. Ob dat elo d'Handpan ass, den Didgeridoo ass, deen hei steet, oder Gittar oder Sangen oder wat och ëmmer, dass déi Kraaft, dass ech probéieren och ëmmer d'Leit ze erklären, dat ass, wann s de zum Beispill immens frou bass oder euphoresch, Euphorie läit jo ganz vill no bei der Freed och, et si awer zwee verschidden Emotiounen. Wann ech dech elo géif opfuerderen, dass de mer déi Emotioune kéints opschreiwen, mengs de net, dass de bësse méi laang bräicht fir ze iwwerleeën an dat et och bësse komplex wier fir dat Gefill wierklech ze beschreiwen, wat et an dech, wat et wierkt, wéi en Effet secondaire et oder Niewen, en zweeten positiven Niewendeffekt, wat et, wat et aus der mécht dee Moment. Zum Beispill d'Euphorie, dat ass super genial interessant an ech mengen do ginn et ganz vill Studien a wëssenschaftlech Beweiser doriwwer. Wann s de zum Beispill euphoresch bass, beweegs de dech ganz gären an der emotionaler Stëmm. Du weess jo, mir hu jo ëmmer zwou Stëmmen, mir hu jo d'Bauch-Broscht-Stëmm an d'Kappstëmm. Ech hunn zum Beispill Schüler, déi guer net d'Kappstëmm kënnen, obwuel se do ass, an da gi mer se einfach sichen. Dat ass immens interessant, dat ass immens spannend ëmmer. An wann s de dann euphoresch bass oder frou bass, zum Beispill wann s de ganz léiwen Hond gesäis oder e Baby, och d'Männer dann esou, Oh, wat ass dat e schéinen, oh! Géifs du dat engem Baby soen, Oh, Baby géif wahrscheinlech da kräische wann en déi Stëmm héiert. Och deen ass schonn esou gepolt, datt e weess, déi méi hell Stëmm wierkt dat oder bewierkt dat. Dat ass bei den Déieren ass et d'selwecht. Dat ass super spannend. Also wann ech Handpan, ech ginn och zum Beispill bei Päerd oder bei Kéi ginn ech Handpan spillen, dat ass eng Handpan-Session, Musek, ech maache Musek fir d'Déieren. An da gesäit een och, jee nodeem wéi eng Frequenzen et sinn, wéi dann zum Beispill d'Déieren drop reagéieren. Wann ech mat engem Hond mat där doter Sprooch schwätzen oder wann ech da mat där heiter, mat menger Bauchstëmm schwätzen, ass eng ganz aner Reaktioun vum Hond. Dat ass immens spannend. Also dofir, d'Kraaft vun der Musek, dat ass eppes wat immens vill, mir hunn se alleguerten, du esou gutt wéi ech, jiddwereen. An ech gi méi wäit esouguer, a war dat och nëmme well ech mech literaresch e bëssen entfalen hunn an do eben halt Recherchë gemaat hunn, esouguer Déieren, Päerd huelen ech elo, well ech vill vu Päerd weess oder vu Kéi, wann s de vun der Kraaft vun der Musek schwätz, dann ass et ganz vill d'Reaktioun, wat se ausléist. Duerch d'Musek kanns du zum Beispill immens staark ginn, physesch, vill méi Kraaft hunn fir däi Sport. Si kann dech droen, si, si kann, si, si kann dech halen an Situatiounen, wou et der vläicht emotional elo net gutt geet zum Beispill oder ëmgedréint gutt geet. Muss een awer och soen, Musek kann och dat Negatiivt droen. Ech mengen deemools am 13., 14. Joerhonnert, wa gekricht ginn ass, weess de, wou se d'Gewier gefëllt hunn mat Polver an dann mat deene schwéier Gewierer, virun deenen waren der, déi hunn do Musek gemat, gell, an hunn se opgehalen, hunn se Wirbel gespillt, dann sinn se ewechgaangen an dunn, peng, ass geschoss ginn. Oder kommunal Musek, Musek an engem Stadion, Fussball, wann do gesonge gëtt, dat ass jo energetesch ass dat jo onwahrscheinlech ze erklären, dat ass jo Wahnsinn. Oder sakralesch Musek, Musek an der Relioun, dat ass also déi Kraaft, déi déi ass esou staark a wann ee sech drop aléisst an seet een, oh ech zum Beispill, mir schaffe mat där Kraaft vun der Musek, mer kënnen et och esou soen, dat alleréischt ass hei an der Bams ass wichteg, dass de Spaass u Musek hues. Dat ass dat aller, aller, allerwichtegst. Wenn s du Spaass hues, da kann ech elo mat dengem, ech kéint elo soen, mat dengem Wahrnehmungsbaum kann ech ufänken. Du bass motivéiert, du hues Loscht eppes ze léieren, also bass de méi konzentréiert an et geet weider, du hues eng Ausdauer et cetera. Dat léist esou vill aus, dat ass phänomenal. Dat ass eng Saach, déi ass just ganz, ganz wichteg, wann ech scho soen, dat d'Bams mat der Kraaft vun der Musek schafft, also dat ass d'Method, déi ganz wichteg ass. Du weess jo, den Toun gëtt ëmmer d'Musek un, ne? Dat ass d'Method. An dofir sinn ech fäeg, opgrond vu mengem Konzept, deen ech hunn, dass de, wéi s de elo éineschte gesot hues, datt Leit laachen, Leit frou sinn, wa se mat mir eng, en Atelier hunn oder eng Session oder e Cours hunn, datt et ëmmer enorm motivant ass an dat ass super. A wéi kann een dann deng Method u sech beschreiwen? Oder wat wat differenzéiert deng Method zur zu enger net alternativer Musekschoul? Komm mir nennen se emol esou. Zu enger klassescher Musekschoul. Meng Musek, meng Musekschoul ass baut op non-formellen Erfarungen mol. A wat verstees de ënnert ënnert non-formellen Erfarungen? Ech sinn net akademesch esou ausgebilt, wéi ech vläit och wollt deemools, mee du hues jo elo héieren, firwat. An ech wëll dat och elo net als negativ gesinn. Mir geet et gutt an du gesäis jo, wat ech haut erreecht hunn. Also et ass duerchaus méiglech, och wann ech hunn missten vill schaffen. Mee ech mengen, dat schued och kengem, eben halt déi Erfahrung ze maachen, ëm Gottes Wëllen. Non-formell, bon, ech hat elo net ëmmer déi Méiglechkeet, mech akademesch esou wäit weiderzebilden. datt ech jo Diplomer op der Mauer hunn, Pabeieren op der Mauer hunn, déi dann, hei gesäis du just Bams stoen, Welcome Bams, statt en Diplom, voilà, hien ass Museksschoulmeeschter aus der Universitéit vun ech weess net wat. Also eng, ech nennen non-formell, dat immens vill och mat mam Liewe connectéiert ass. Am Wësse vun, dat d'Method immens wichteg ass, wéi s de déi non-formell Musek méchs. Akademesch, akademesch Wee, jo. Jo, et heescht u sech einfach keng akademesch Aart a Weis, net fir d'éischt sou ganz op streng Napoleon-Basis vu Solfège léieren an dann Instrument léieren an da muss ee seng Exame packen an nëmmen dann ass een e gudde Museker, well wann ouni Exame geet et net. Ass dat ass dat esou? Ass absolut esou. Dat wëllt zwar net heeschen, datt ech elo net d'Schoule besicht hunn, beziehungsweis datt ech Course geholl hunn. Ech hu schonn probéiert esou gutt ech konnt esou vill nozehuelen wéi et wéi et halt méiglech ass beziehungsweis ze maachen. Ech hunn wann ech héieren hunn Djembé spillen, ok da sinn ech do dobäi gewiescht, hunn ech dat deen Workshop matgemat. Wann ech héieren hunn do ass e Workshop fir Didgeridoo ze léieren, war ech ganz interesséiert. Gesang, well dat awer en zimmlech perséinlecht Instrument ass an well ech fannen, en perséinlecht Instrument muss de och behutsam traitéieren, denn et ass immens un d'Emotioune gebonnen, sangen. Do war et mer awer wichteg och méi laang mech selwer ze beschulen, dat ech eben halt och weess, ech si bei wäitem net e gudde Sänger, Ech si bei wäitem och elo net de gudde Gitarrist oder wat och ëmmer, mee et ass non-formell, wäert wahrscheinlech méi op den, wéi s de sees, op den akademeschen Diplom oder Brevet oder esou. Du waars elo fort. Jo, ech si rëm do. Hues d'Kamera gewiesselt? Nee, ech wor et bei dir net. Bei mir ass d'Kamera, ah, bei mir ass d'Kamera mega gesprongen. Jo, ech hu gesinn. Dat hues de gesinn awer, ne? Et wor e bëssi funky ginn. War, et war richteg strange, jo. Et war esou Stroboskop. Genau. A fir, fir dass et dech net weiderhi stéiert, hunn ech elo hei misste wiesselen, e neie Setup maachen. Gutt. Genau. Also et ass einfach, d'Iwwerleeung ass jo, an u sech hunn ech déi Diskussioun och zimlech oft mat ganz ville Museker a Musekerinnen, D'Fro ass, Muss jiddereen oder all Kand oder all Persoun duerch dee strengen, streng Musekschoule oder Conservatoireregime? Geet et net heiansdo och bëssi verluer, datt ee Musek just ka maachen aus Spaass u Musek? An ass dat awer, ass dat awer net grad esou valorisant, wéi datt ee 5 Diplomer doheem hänken huet a 6 Certificaten a 7 ech weess net, 7 Solfège-Ronnen matgemaacht huet. An geet do net heiansdo och bëssi de Spaass un der Musek selwer halt halt verluer? An da verléiert een ebe ganz vill vill Kanner deemno wéi eben och. An dofir wann ee seet, dass een op eng alternativ Aart a Weis Musek ka léieren, ass dat vläicht net och bëssi d'Zukunft vum Musizéieren? Dat ass eng ganz interessant Fro, déi s de do stells, an et si ganz interessant Gedanken do hannendrun. Du hues awer ganz spannend Wierder benotzt. Du hues gesot zum Beispill anstatt den strengen System, du hues de Begrëff streng benotzt, du hues schonn eng Kéier Napoleon benotzt. Nun, ech gräifen dann och erëm zréck kuerz op, wou ech och erwähnt hunn, non-formell Musek oder formell Musek, egal wéi, 't ass ëmmer d'Method, wéi se bruet gëtt. Wann ech elo d'Statistik kucke vu menge Schüler an der Musekschoul Bams, hunn ech 90 Prozent vu menge Schüler, déi aus dem Conservatoire kommen, mat engem klengen Trauma. Dat heescht, déi hunn dann iergendwann opgehale mat Musek. Woubäi ech do mer elo net, ech wagen et net ze kritiséieren, well de Conservatoire ass mat Sécherheet eng vun deene geniaalste Plaze wou een als Museker schaffe kann, definitiv. Du weess jo, dat ech ausgewandert war, ne? Costa Rica, ech si jo a Costa Rica ausgewandert an eigentlech sollt ech jo och do bleiwen, mee wéi gesot, d'Pandemie. An deenen iwwer 3 Joer, wou ech do gelieft hunn, hat ech de Privileeg, kënnen e ganz anere Liewensstil kennenzeléieren, en net materielle Liewensstil. An dat ass immens, immens interessant. Ech ginn der elo ganz klengt Beispill. Zum Beispill, wann ech en Elektriker gebrauch hunn oder en Techniker oder iergendeen, deen a mengem Hotel do huet missen eppes reparéieren, wann ech dann ee gefrot hunn, do huet jiddweree gesot, jo dat maan ech. Déi konnten usträichen, déi konnten op den Daach klammen, déi konnten alles, déi konnten eng Mauer bauen, déi waren dann och Mauerer et cetera. Dat war super, dat war interessant, mee si hate keen Diplom. Dat war elo, dat ass net, dass de elo do frees, gëmm mer däin Diplom. Dat war net de Fall. An dennoch hunn ech geléiert, dat ech deem, déi Persoun da soen, okay, bah da komm schaffen, da maach dat elo an dann, ech sinn dobäi, ech kucken an jee nodeem wéi, ass dat da jo effektiv wierklech gutt an dann hunn ech, hunn ech meng Aarbecht gemat kritt an hien huet säi Geld verdingt. Dat ass an der Rei. Ech hunn d'Impressioun, dat wann ech, well ech elo hei a Lëtzebuerg erëm zréck sinn, hei gëtt immens vill gepusht op Pabeier. Wann s de net deen an deen Diplom an deen an deen Ziedel hues, dann kanns de et vergiessen, kanns de scho komplett vergiessen. Dat fannen ech e bëssen traureg an onser Gesellschaft, muss ech éierlech soen, well do sinn ganz vill Leit, déi ech och perséinlech kennegeléiert hunn oder och elo hautdesdaags, well ech a ganz ville Schoule sinn, Intervenanten, also extern Aarbechter, extern Intervenanten, déi, déi an d'Schoule schaffe ginn oder egal wou, déi net villäicht elo diploméiert sinn an der wat se elo vum Cours do direkt weisen, awer en onwahrscheinlech geniale Cours maachen. Neike, déi, der Ton gibt die Musik an. Also dat ass ëmmer d'Methodik, déi immens wichteg ass, d'Kommunikatioun, d'Zwëschemënschlechkeet, de Respekt et cetera muss de eigentlech och dobäi hunn. Ech hunn dohanne geléiert, dat dat et fonctionnéiert, dat déi strukturéiert, fixéiert Aart a Weis, du muss dat an dat, soss geet et net. Ech weess net, ob ob dat ëmmer richteg ass. Ech stelle mer och d'Fro iwwert de Schoulsystem, zum Beispill, mir sinn 2023, ech hu Schoule kennegeléiert, déi haut nach ëmmer mat 12 Kanner dat wonnerschéint Instrument, ech soen näischt géint Instrument, Querflütt eraushuelen an e Cours mat der Querflütt halen. An enger Gesellschaft, wou e Kand mat 3 Joer schonn hautdesdaags scho kéint en Handy manipuléieren, do iwwerdreiwen ech net, also ech hu Klasse gesinn, wou 90 Prozent en Handy schonn hunn, a wat e Problem ass hautdesdaags, datt mer gefuerdert ginn, nei ze denken, digital ze denken, digital ze ginn vun onse Politiker, ma datt dat digital, an dat awer komescherweis munch Systemer nach un siechzeger, fofzeger Joren halen, 1950, 1960, dat ass fir mech, kann dat net kompatibel sinn. Traditioune si wichteg, mee ech mengen net, datt dat dote positiv Friichten dréit. Wann s de mech gefrot häss virun 10 Joer, hätt ech der scho gesot gehat, du misst e Cours hunn, wat d'sozial Plattformen ubelaangen an der Primärschoule schonn. Wat ass dat? Wéi funktionéiert dat? Dat ass, fir mech ass dat do en grousse Problem. Ech benotzen d'Technologie vun haut a menge Musekscoursen, eng elektronesch Batterie, den iPad, oder iergend en aneren Tablet, muss elo net onbedéngt déi Mark huelen, ech benotzen de Mikro, mir hunn esou vill Méiglechkeeten mam Computer kënnen onmoosseg flott Saachen ze maachen an ech mengen dat ass. Ass och immens wichteg, do och mat der Zäit matzegoen an net do iergendwou hänken ze bleiwen, jo well deemools, siwwenzéngten, uechtzéngten, nonzéngte Joerhonnert gouf et jo ganz vill Erfolleg domadder. Jo, mir sinn 2023, mir mussen do, a mengen Aen muss do ganz vill nach ëmgeduet ginn. Jo, an och vläicht einfach gewise ginn, dass een een Handy och net nëmme kann notzen, fir op Social Media ze goen, mee dass een domadder halt eben och ganz kreativ ka sinn, dass jo net, dass jo och net ëmmer alles just schlecht. An doduercher, dass et eben och elo zum Beispill iPaden oder sou an der Schoul ginn, mécht jo och ganz aner Weeër op. Eng Schoul, wou hire Schüler iPaden zur Verfügung stellt an hinne weist, wat een domadder ka maachen. A mir hunn zum Beispill och Projete, wou mer mat Beatmaker halt an d'Schoule ginn an dann si do halt op GarageBand ganz einfach Beats kënne kréieren. Dat ech fannen u sech och wichteg, well een dann domadder weist, dass ee mat engem iPad och aner Saache ka man an sech och ka kreativ ausdrécken an et eben och kann notzen, fir kreativ ze sinn. Et kann, dat ass elo an der Musek, mee dat kann een och sou gutt mat Mole maachen. Et gi jo och Applikatiounen, op deenen een ka molen. Gi sou vill verschidde verschidde Saachen. An ech fannen ebe just, dass heiansdo non-formal Musek méi inklusiv ass wéi net wéi formal oder non-formal Musekscoursen méi inklusiv sinn wéi formal Musekscoursen. Ech setzen dat elo mol hei sou an de Raum. Eppes mat den Erfahrungen ze dinn, ech weess et net. Jo, et kann sinn, dass de Recht hues, dass dat déi non-formell Musekscoursen, si hunn definitiv e ganz aneren Touch, e ganz aneren Vibe, mee och do nach eng Kéier, der Ton gibt die Musik an 't ass d'Method, gell? Wann do dann nach eng gutt Method benotzt gëtt, wéi zum Beispill elo a menger Musekschoul BAMS, an ech hoffen, du entschëllegs mech, datt ech mäi Konzept hei elo net präisginn. Ee gudde Kach gëtt seng gutt Gerichter, seng seng Zoutaten och net ëmmer gären präis. An dass dass dat och wat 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 ganz wichteg ass, dass de eng ganz gutt Method hues. Du kanns mam GarageBand ganz vill maachen, mee da sief awer zum Beispill a menger Formatiounen Musizieren leicht gemacht, wann ech do Jofferen, Schoulmeeschteren, Psychologen, egal, déi mat, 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 mat Mënsche schaffen, Mënsche begleeden, soen ech mer, wann s du sécher bass, wat s de do mëss, dann hues de scho 50 Prozent staark Démarche fir eng positiv Aktivitéit. Wann s du awer do nach d'Beschreiwung lies, Moment, jo, du muss lo do drécken, dat ass net grad, du muss schonn dat maîtriséieren an zimlech gutt maîtriséieren. Ech hunn eben d'Chance gehat, wéi gesot, datt ech an enger grousser Famill grouss gi sinn an datt ech net déi finanziell Ënnerstëtzunge krut oder hat an déi mech dozou bruet hunn, villes selwer sichen ze goen, schonn ab ganz jonken Alter an villes ze probéieren, ganz vill ze probéieren. An ech mengen, dat, dat ass vläicht och e klengen, klenge Plus, wat mäin Erfolleg mat menger Musekschoul ubelaangt, wat meng, wat meng Musekschoul ubelaangt. Ech hunn eng Waardelëscht, ech hunn Schüleren, déi waarden heiansdo en halleft Joer. An wat huet en fir dech däin remarkabelst oder däin dee Moment an denger an der Musekschoul oder an soss an den Atelieren déi s de oder a Workshopen déi s de soss mëss, dee Moment wou s de der sees, okay dofir maan ech et? Well ech mat der Kraaft vun der Musek ebe schaffen an well ech all Dag ëmmer mierken wéi powerful déi Kraaft ass an mech ëmmer dorobber aloossen, et ass einfach déi Ech hu jo immens vill villsäiteg Aktivitéiten. Ech ginn Coursen, wéi ech der elo beschriwwen hat, éischter eent zu eent hei, Gittarcours, Ukulelecours, Gesangscours et cetera. Mee ech gi och Coursen a Gruppen. Ech komme elo vun engem Grupp vun aus dem Zéckeleent an elo fueren ech bei e Grupp mat Mënsche mat spezifesche Besoin vun 22 bis 70 Joer an Natierlech stellen ech mer och emol déi Fro, wat bréngt dat, dass de eng Stonn dohinner fiers an eng Stonn Musek an eng Stonn erëm zréck? Dat ass jo awer heavy, gell? Muss ech awer soen, du verbrauchs vill Bensinn an d'Stroosse si jo och net grad déi super genialsten. Déi si jo hei a Lëtzebuerg bal jo nëmme rout vu Route barréeën a vun Deviatiounen. Et ass einfach, wann ech et, ech spille jo mat, Ech si jo och dobäi an dee Spaass, déi Motivatioun, déi Loscht, déi. Déi Kraaft, dat ass sou schéin, dat mécht ëmmer, dat ech wëll weidermaachen, net un d'Pensioun denken, mee sondern ëmmer weider wëll maachen an esou vill wéi méiglech nach mäi Wësse wëll weiderginn. E klengt Beispill, Lescht Woch hat ech e Gesangscours vun engem Meedche vun 11 Joer. Mengem Gesangscours, mir ginn direkt och erëm nees ganz rezent technologesch konfrontéiert mat den Apparater, bei mäi Gesangscours leeft iwwer Kopfhörer, an op engem Mikro. Dat ass immens schéin, sech och da selwer ze héieren, gell. Dat ass eng super Erfahrung, wou s de kanns maachen. An dat ass eng Schülerin, déi elo net onbedéngt sech getraut hätt ze sangen. Nom sechste Cours hu mir Freestyle gesongen. Ech hunn eng Nout aus senger Tounleeder geholl an dunn huet hatt ugefaangen ze sangen. Freestyle, dat heescht jo, maach wat s du Loscht hues. Weess de Sarah, dat ass Hing-a-raut, gell? Do geet alles an d'Luucht. Dat ass immens, immens schéin. Natierlech, ech hunn och eng gutt Zesummenaarbecht och mat den Elteren ëmmer, ginn dat dann och weider. Vue que dat scho Mikro ass, kann ech déi och ophuelen an dann och fir, mat Erlaabnis vum Schüler natierlech, den Elteren et ze ginn. Wahnsinn! En aneren Atelier, deen ech gemat hunn an enger geschlossener Psychiatrie hei zu Lëtzebuerg mat engem Schüler vun 18, 19 Joer, deen immens vill aggressiv an autoaggressiv ass, mee deen et fäerdeg bruet huet, 90 Minutten sech komplett ze entfalen an do ze spillen. Dat war phänomenal, souguer datt seng Therapeutin bei mech komm ass, Wow! Einfach nëmmen. Deen huet 90 Minutten huet hien ausgehalen, da kann mer keng 10 Minutten iergendeppes maachen. Ech sot, jo, mä dat ass d'Kraaft vun der Musek, ne. Do hu mir ons 90 Minutten do amséiert. Mir hunn en op eng, ech hunn op eng Batterie hunn ech en, op eng elektronesch Batterie, deen hat, deen hat e Banannemond de ganzen Zäiten, ne. E wollt mol keng Paus, ne. Dat beweegt mech, natierlech, dat beweegt mech. Ech ginn bëssen mäin Know-how einfach weider an kuck, spier mol selwer, wéi schéin dat dat ass, wéi flott et ass, wéi, wéi et dech kann droen, wéi e Surfer op engem Surfbriet op enger op enger Well. Hien huet keng Macht wat déi Well ubelaangt, kann näischt géint déi Well maachen. Dat ass d'Natur, looss se. Du kanns dech just dozou fügen an dovunner profitéieren, dee richtegen, mat dengem Know-how, dee richtegen Vibe ze kréien, fir dann do op där Well do ze sinn. Dat ass einfach nëmmen Einfach nëmme super genial. Anere Cours, ech hunn ee Cours ofgesoen, ofgesot, pardon, an do huet dann sech eng eng Mamm gemellt bei mir, jo, d'Meedche wär elo ganz vill traureg, datt ech net méi an deem Cours wär, elo wéilt et gären a mäi Cours kommen, et war nämlech an enger Schoul, ne, ob ech net iergendwou Plaz hätt nach fir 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 dat et kéint musizéieren, well et géif em immens gutt doen ze musizéieren an dat ass immens schéi Feedbacker an da soen ech mer wow super. Deet mer natierlech dann och immens leed, mécht mech dann och traureg, well wéi gesot ech ka mech jo net an 1.000 deelen an ja an dat sinn déi Momenter och elo fir den Owend, elo a puer Minutten fueren ech elo wéi gesot an den Norden Fir déi 14 Leit ze gesinn, deen een ass e bësse schlecht gelaunt, deen aneren ass e bëssen lëschteg, deen aneren ass midd, deen aneren ass hongereg, deen aneren huet enorme Besoin ze schwätzen, deen aneren ass, huet de Larifari am Kapp, dee wëll nëmmen Dommheete maachen, deen ee wëll freiden, mënje, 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 deen aneren huet, dee muss ëmmer opstoen, well e kann net. A bei mir ass jo souwisou sëtzen, dat ass, dat ass och 50, 60er Joren, dat ass och eriwwer, ne? Sorry, sorry, sorry. An ech freeë mech riseg dohinner ze goen, da maache mir esou vill, mir maachen entweder richteg grousse Kaméidi, mee wann et, wann et fäerdeg ass um 7 Auer, ginn déi 14 Schüler iessen an engem ganz, ech kréien dat dann ëmmer gesot, an engem ganz relaxen, entspaanenden Moment. Déi hunn alles an der Musek erausgelooss. Ech si kee Musektherapeut, dofir ginn et ganz vill aner ganz interessant Institutiounen, wéi d'Sanavia zum Beispill, déi och hei zu Schweebach hei ass, ne. Do ass d'Bams an d'Sanavia, déi sinn u sech an engem, ënnert engem Daach souzesoen, ne. Mee dat mécht einfach enorm Spaass, ne, an dat beweegt mech all Dag, all Dag ëmmer erëm, ne. Jo, elo vue que dass de jo scho soos, du muss gläich, gläich fueren, muss mer dann leider och schonn zu engem Enn kommen. Mee esou wéi bei all Podcast hale mer ëmmer domadder op mat enger klenger Recommandatioun. Wat kanns de recommandéieren? Een ee Buch oder ee Film oder ee Video, ee Lidd, egal wat. Wat kanns de de Leit recommandéieren, wa se sech nach méi wëlle bëssi mat deem Sujet auserneesetzen? Also ech sinn am gaangen elo e Buch Enn Noncher ze liesen vum Robert Jourdain, ech weess net ob s de e kenns. Dat ass e ganz interessant Buch, Buch vum Spektrum Verlag. Jo, do geet et effektiv bësse méi déif, wat Musek an ons bewierkt, wat mécht Musek mat onsem Gehier, mat onsen Oueren. An dat ass. Buch Das wohltemprierte Gehirn, wie Musik im Kopf entsteht. Ech kann et och eng Kéier ganz gäre weisen, wann ech däerf. Mhm, ganz natierlech. Dat ass dat heie Buch. Das wohltemperierte Gehirn. Jo, et ass immens spannend geschriwwen. Den de Robert Cialdini fänkt un, schreift d'Buch mat enger mat enger Visitt vun engem Concert, gell? Mhm. Oh, dat ass herrlech! Lo gi mir elo schonn erëm d'Hinger eraus, wann ech nëmme vum Buch schwätzen. Also, et ass e Buch, dat huet mech immens gepaakt, wann ee bësse méi wëll iwwer d'Wierkung vun vun der Musek beim Mënsch oder bei Liewewiese mat engem Gehier wëllen, jo, méi wëssen doriwwer. Ja, ech fannen den Titel och super cool, well et jo op um wohltemperierten Klavier halt Ja. passéiert. Ganz genau, ganz genau, ja, ja, Cool. ja. Villmools Merci Brave, et wor wierklech super, super, super interessant an dann de 24 Mee hues de jo och nach e klenge Speech zu Neimënster fir den Let's Talk vun der Up Foundation. Dat Fir ass fir richteg, ja. jiddereen, deen deen interesséiert ass, dee kann och gären dann dohinner kommen an dech dann do och eng Kéier héiere schwätzen oder Ja. dech perséinlech dann do kenneléieren. An et, Lo. jo, et freet mech ëmmer erëm mat dir zesummen ze schaffen a mir wäerten all eis Projeten nach, jo, ganz laang sécher weiderféieren. Esou laang wéi s du wëlls si mer si mer mat dir u Bord. An da soen ech der bis ganz geschwënn. Ech soen dir och villmools Merci an och villmools Merci fir d'Zesummenaarbecht. Et erfreet mech och ëmmer mat Ärer Institutioun zesummenzeschaffen, well Der e ganzen angeneeme Bouquet ëmmer hutt, vun Virbereedung bis zur der Ausféierung. An dofir soen ech och ganz villmools Merci. Merci dir a vill Spaass elo mat dengem Grupp. Wäerte mer hunn. Pura vida! Ok. Villmools Merci fir d'Nolauschteren. Dive In With Me ass ee Podcast vun der Fondation Aimée. Méi Informatioune fannt Dir op fondation-aimée.lu. Eng nei Folleg héiert Dir den éischte Freide vum nächste Mount. Bis geschwënn!